Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan la yaumiddin, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir beserta putra beliau, para guru-guru agama, para asatidz, para jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini adalah malam penutupan sementara majelis malam Ahad. Dan kebetulan juga pada malam hari ini karena berbarengan dengan tamatnya kitab yang kita baca setiap pagi dan malam, jadi untuk bertamatnya pada malam hari ini kita baca tamatan kitab yaitu Bughiyatul Thalibin, ringkasan kitab Minhajul Abidin yang dikarang oleh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu ardah. Jadi kitab Minhajul Abidin itu artinya jalan orang-orang yang ahli ibadah. Minhaj itu jalan, abidin itu orang yang beribadat menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi Imam Ghazali beliau panjang lebar menjelaskan jalan ibadah itu, artinya mulai awal sampai kemana kesudahannya. Kemudian Imam Ghazali menjelaskan apa-apa yang ditamui oleh orang-orang yang beribadat itu dalam perjalanannya itu. Jadi ibarat orang tuh hendak menuju satu tujuan, macam-macam dilalui. Nah, kayak itu juga jalan menuju Allah. Sebelum seseorang itu ma'rifat, sebelum seseorang itu kenal dengan Allah, ketika dia melakukan suluk atau perjalanan rohani menuju Allah itu macam-macam dilaluinya. Imam Ghazali menyebutkan ada 7 tanjakan, ada 7 rintangan yang dilalui setiap orang dalam perjalanan ibadahnya itu sebelum dia sampai menuju hadrat Allah, sebelum dia ma'rifat dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, tanjakan ilmu dan ma'rifat. Tanjakan itu jalan mendaki ngarannya. Jadi sebelum bila kita tuh hendak ma'rifat lawan Allah, jalannya adalah ibadah. Nah, rintangan yang pertama yang mesti kita lewati adalah susahnya menuntut ilmu. Karena kita kada kawan hendak beribadah bila kada berilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal tanpa didasari ilmu, maka amalnya itu mardudah, tertolak, la tuqbalu, kada diterima. Jadi kita mesti menuntut ilmu. Jadi untung benar orang yang diberi Allah taufik hidayah untuk menuntut ilmu. Ilmu yang wajib dikaji itu ada 3. Pertama, ilmu tauhid, itu untuk mengenal siapa
yang kita ibadahi, untuk mengenal siapa yang kita sembah. Itu penting itu. Dan ilmu tauhid itu ada batasnya, batas wajib bagi kita orang awam ini, yaitu sekedar kita meyakini bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada, dan adanya Allah itu kada berhajat kepada siapapun, baik kepada yang menjadikan atau berhajat kepada tempat. Jadi Allah Ta'ala itu kada berhajat lawan siapapun dan apapun. Allah kada berhajat kepada siapapun yang menjadikan sidin. Allah kada berhajat kepada siapapun selain sidin. Yakinin itu. Dan Allah kada berhajat kepada apapun termasuk tempat. Allah kada perlu langit sebagai tempat sidin. Allah kada perlu arash sebagai tempat sidin. Jadi nang bujur-bujur sugih itu Allah Ta'ala aja, kada berhajat kepada siapapun, kada berhajat kepada apapun. Dan Allah Ta'ala itu kada sama lawan selain sidin. Jadi apapun nang kita pikirkan, apapun nang kita bayangkan, apapun yang kita rupakan, Allah Ta'ala lain pada itu. Bila masih kawah aja dipikirakan, kawah aja dihayalakan, kawah aja dirupaakan, lain Allah, lain Allah. Itu. Jadi bila kayak itu ya keyakinan kita sudah selamat kita. Sifat 20 bang, itu sifat 20 itu untuk apa? Nang sifat nang kawa dicariakan dalilnya oleh orang, oleh para ulama. Nang sifat 20 nang wajib, sifat 20 nang mustahil, satu nang harus. Nang secara umum sebenarnya bahwa Allah bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Segala sifat kesempurnaan itu samuaan ampun Allah. Segala sifat kebesaran samuaan ampun Allah. Sifat kesempurnaan, sifat kebesaran, sifat keagungan samuaan ampun Allah Ta'ala. Umum itu kala. Nah jadi tauhid itu mengenali siapa nang kita sembah. Nah, kemudian sesudah tahu bahwa kita menyembah kepada Allah, kita mesti belajar ilmu fikih. Nah ya nanti kita malam ahad tuh belajar fikih itu belajar kayak apa cara menyembah, kayak apa cara beribadah. Itu fikih itu tugasnya, fungsinya. Kayak apa cara beribadah. Cara beribadah nang bujur adalah yang diajarkan Rasulullah. Cara beribadah nang bujur adalah yang dicontohkan Rasulullah. Nah itu tak, karena itu yang syariatnya tuh. Batang tubuh Rasulullah adalah syariat. Nah apa nang digawi Rasulullah dengan batang tubuh sidin itu jadi syariat. Rasulullah sembahyang, Rasulullah guring, Rasulullah puasa, Rasulullah berdagang, syariatnya tuh. Karena itu ada dalam fikih itu macam-macam tuh hukum. Fikih itu terbagi 4. Rub'ul ibadah, 1/4-nya membahas masalah ibadah, cara wudu, cara sembahyang, cara puasa, cara berhaji, cara berzakat. Itu ngarannya ibadah. Kemudian ada lagi rub'ul muamalah, 1/4 yang kedua muamalah, berhubungan lawan makhluk. Kayak apa cara berdagang, cara apa, kayak apa cara kita
siwa besiwa, sanda menyanda, hutang behutang. Nah itu muamalah ngarannya. Dan itu digawi oleh Rasulullah. Rasulullah pernah berhutang, Rasulullah pernah berdagang. Itulah. Kemudian selesai nang itu lalu ada lagi rub'ul munakahah. 1/4 itu tentang nikah. Kayak apa Rasulullah nikah? Kayak apa Rasulullah menggauli bini sidin? Kayak apa Rasulullah artinya menafkahi bini sidin? Lalu jadilah syariat ngarannya munakahah. Tentang hukum nikah. Ada hukum menafkahi bini, ada hukum menggilir bini, ada hukum artinya talak menceraikan bini. Karena Rasulullah pernah menceraikan bini sidin, yaitu Sayyidatina Hafsah. Tapi dirujuk pulang karena perintah Allah merujuk. Nah timbul hukum talak kayak apa, hukum rujuk kayak apa. Jadi munakahah. Kemudian lagi yang terakhir ada rub'ul jinayah. Tentang jinayah. Artinya apa itu jinayah itu? Kita menzalimi orang. Kita menganiaya orang, ada hukumannya. Nah, sebagaimana Rasulullah sidin pernah berperang melawan orang-orang kafir, berperang menghadapi orang-orang musyrikin Makkah. Nah itu di situ lalu timbul ada jinayah ngarannya. Kita dizalimi orang kayak apa hukumannya, kita dianiaya orang atau kita menganiaya orang. Itu dihukum jinayah itu dalam fikih itu. Nah jadi itu ngarannya fikih. Yang ketiga itu adalah tasawuf. Nah tasawuf itu untuk mengenali kayak apa, macam apa sekira ibadah kita diterima Allah, kayak apa sekira ibadah kita diterima Allah. Nah semua anang itu perlu kita kaji dan kada mudah mengaji ilmu nang itu, kada mudah mempelajari ilmu nang itu, macam-macam rintangan, macam-macam halangan. Nah itu lalu disebut ngarannya aqabatul ilmi wal ma'rifah. Nah itu hanya rintangan pertama itu. Ada rintangan kedua, lalu kita beribadat. Ternyata kita kada kau beribadat ketika kita memperhatikan diri kita bercelumur dosa. Nah lalu kita perlu taubat. Masuklah kita bertaubat kayak apa, taubat nang bujur. Ternyata kada mudah taubat itu. Sekira taubat nasuha, sekira taubat diterima Allah. Nah itu rintangan kedua ngarannya aqabatut taubah. Nah, tuntung akabah taubah kita lewati, masuk kepada akabatul awaiq, penghalang kita dalam beribadat. Pokoknya bila sudah tobat, apakah kita kau langsung beribadat? Ternyata banyak yang menghalangi. Nah, ada 4 biasanya yang menghalangi orang beribadat tuh. Pertama dunia. Hendak tulak ke pengajian aja, hendak beribadat aja, hendak membaca Quran, datang orang. Hendak sembahyang, datang orang, datang ke kawanan, membawa perjalanan. Dunia itu tuh, dunia tuh harta tahta, ya kalau harta tahta ya lah, wanita aja. Yang kedua al khalqu makhluk, makhluk ini nama aurit ini tak. Yang ketiga syaitan. Yang keempat nafsu. Nah itu penghalang kita beribadat. Kemudian lagi tuntung kita liwati misalnya itu tuh. Ini ringkas saja sudah Bang dibaca pemulaan. Kemudian aqabatul awarid, rintangan pengganggu. Kalau awal itu penghalang hendak beribadah dihalanginya sudah. Kalau kita beribadat, dalam beribadat itu ada yang mengganggu kita sehingga kita kada kawa fokus, kada kawa konsen beribadah. Di antaranya yang mengganggu kita itu masalah rezeki. Masalah rezeki, rejeki. Mun aku beribadat aja kayak apa anak biniku makan juakah? Kayak apa aku? Nah, itu masalah rezeki pengganggu kita.
pengganggu kita untuk fokus dalam beribadat. Atau ada juga asyadait wal musaib, diantaranya musibah-musibah. Waktu kita beribadat macam-macam tuh, garing lah. Waktu kita beribadat anak lah, karena anak lah rabah bisa beda motor, macam-macam aja gangguannya. Sehingga apa? Kadang kalau kita konsen, kadang kalau kita fokus dalam beribadat. Nah itu pun ada juga solusinya, diajarkan oleh Imam Ghazali. Kemudian lagi ada yang kelima, aqabatul bawa'is, rintangan pendorong atau artinya pemotivasi. Saya kira kita rajin beribadat perlu ada itu. Nah pendorongnya di sini adalah apa? Artinya saya kira kita terdorong untuk beribadat raja dan khauf. Bahwa itu pendorong kita, memotivasi kita untuk beribadat. Pertama, mengharap anugerah Allah. Yang kedua, takut akan siksa Allah, takut akan azab Allah. Bila aku ada beribadat, kayaknya aku bisa masuk neraka, kayaknya bisa disiksa Tuhan, takutan, lalu rajin beribadat. Nah kemudian sekira rajin beribadat itu apa? Timbulkan raja, mengharap surga Allah, mengharap kasih sayang Allah, lalu rajin beribadat. Nah itu perlu dibangkitakan dalam diri nang itu. Kemudian lagi apa lagi? Aqabatul qawadih, yang keenam rintangan perusak, mesti dilewati juga, nang merusak amal, nang merusak pahala amal. Nah apa diantaranya? Seperti riya dan ujub. Kan sayangannya sudah 6 rintangan dilalui, ternyata di kaana sudah kau beribadat, kau rutin beribadat, kau istiqamah beribadat, ternyata ada nama rusak, yaitu ujub, merasa sauran nang beribadat, merasa sauran nang beramal, rusak jadinya amal, mesti kita lewati juga. Nah bila sudah kau beribadat, kau istiqamah beribadat, kadang merasa seorang lagi beribadat, kadang merasa seorang beribadat tapi seorang ditulungi Tuhan, dibantu Tuhan. Nah masukkan yang terakhir, nang ke-7 macam napa? Aqabatul hamdi wa syukur, rintangan memuji dan bersyukur lawan Allah atas anugerah Allah, bahwa kita diberi Allah taufik hidayah sehingga kita kawa beribadat menuju Allah, berjalan sampai kepada Allah. Nah perlu bersyukur. Bila kada bersyukur, kufur ngarannya. Bila kufur nikmat, apa? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bila kalian bersyukur, ku tambahi nikmatku ya Tuhan. Jadi syukur itu gunanya mengikat nikmat nang ada, menarik nikmat nang belum ada. Nah jadi itu, jadi 7 rintangan itu nang kita mesti lewati kalau kita hendak berhasil menuju Allah dengan jalan ibadat. Nah bila sudah kita kawa menuju Allah dalam jalan ibadat, nang 7 itu sudah kita lewati, karena Allah akan memberikan anugerah kemuliaan kepada kita, 20 di dunia, 20 di akhirat. Nah nang 20 di dunia sudah kita baca semalam. Nah kemudian wa ammallati fil akhirah, adapun kemuliaan nang Allah berikan kepada orang nang berhasil melalui tanjakan-tanjakan, rintangan-rintangan dalam beribadah tadi, sehingga inya kawa sampai kepada Allah, kawa wusul kepada Allah, kawa ma'rifat kepada Allah. Allah akan memberikan 20 kemuliaan di akhirat. Yang pertama dahulu, yuhawwinullahu ta'ala alaihi sakaratil maut, memudahkan oleh Allah atas dia sakaratil maut, kesakitan waktu mati. Nah ini sudah masuk gerbang akhirat Bang. Jadi mulai situ sudah, jadi hukumkan ini hukum akhirat sudah, karena mulai masuk ke situ awal pintu akhirat, kematian tadi, sakaratil maut itu. Nah ini waktu sakarat sudah nyaman, waktu sakarat itu sudah nyaman, kada sakit. Jangankan nang roh nang sudah mendarah daging nang ini,
kita tasipak batu aja taku yakulimbit liwar padih, apalagi roh nang menyatu lawan awak nang ini ditarik oleh Azrail, sakit. Nah jadi orang-orang nang takwa, orang-orang nang artinya nang dicintai Allah, itu orang hendak mati dimudahkan sakaratil mautnya. Kemudian lagi yang kedua, irsalur rauhi warraihan bil busyra wal aman. At-tathbit lah tadi. Yang kedua at-tathbitu alal ma'rifati wal iman, ditetapkan atas ma'rifah dan iman. Nah ya Pak, secara zahirnya hanya hendak mati kau mengucap la ilaha illallah, nah, nyamannya. Maka orang yang kau mengucap la ilaha illallah itu dakhalal jannah Nabi, pasti masuk surga. Orang yang kau mengucap la ilaha illallah itu Nabi mengatakan dakhalal jannah, pasti masuk surga. Walaupun banyak kayak apa aja dosa, bila hendak mati la ilaha illallah, luntur dosanya, hilang dosanya. Orang kafir tuh 70 tahun kah, 100 tahun kah berumur, menyembah berhala, jagawiannya, bezinanya, mabuk-mabukan, hendak mati asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, surga. Kan orang kafir tuh nang bezinanya hari-hari, mabuk-mabukan hari-hari, menyembah berhala hari-hari, anak mati syahadat surga. Apalagi orang yang beriman berdahulu nenek. Jadinya kadang-kadang perlu ginang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kepanjangan itu. Cukup la ilaha illallah, surga mahadang sudah. Yang ketiga irsalur rauh, dikirim kegembiraan, warraihan, dan wewangian, bil busyra, dengan kebahagiaan, wal aman, dan keamanan. Jadi anak mati itu bahagia, gembira, anak mati itu. Nya kada sadih meninggalkan rumahnya, meninggalkan motornya, meninggalkan istananya, hartanya, karena kegantiannya harat pada itu. Harat pada itu. Yang keempat al-khulud bil jinan, abadi dalam surga, wa mujawaratur rahman, dan dekat lawan Tuhan. Yang kelima hayatu ruhihi, hidup ruhnya, wa urujuha ilas samawatil ula, naik roh itu ke langit nang tinggi, bil ikram, dengan kemuliaan, wal in'am, dan kenikmatan. Jadi roh orang beriman tuh bila mati pun naik ke langit, naik ke langit rohnya tuh, naik ke langit, bertempat di namanya Illiyin. Wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhul muqarrabun. Jadi orang-orang yang beriman, yang takwa itu bila mati rohnya naik ke langit. Matinya ada dua, Allah maftah abwabas sama li ruhi, ya Allah bukakan pintu-pintu langit untuk rohnya. Nah, ada banyak dua orang menalakin tuh. Karena memang itu kalau orang tuh beriman, dicintai Allah, bersih dari dosa, cepat naik rohnya tuh ke langit. Illiyin itu satu tempat di bawah aras, di atas langit ke-7. Jadi roh orang-orang yang takwa, roh orang yang disayangi Tuhan di Illiyin sana. Tapi bila orang yang durjana, fasik, banyak maksiat, pintu langit tertutup. Pintu langit tertutup. Lalu ini anak naik ke dakawa, akhirnya dimasukkan ke bawah bumi, di dasar bumi ke-7, namanya tempat itu Sijjin, ngarannya Sijjin. Wa ma adraka ma sijjin, kitabun marqum.
Wailu yawma idzin lil mukadzibin alladzina yukadzibuna biyaumiddin wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Jadi sijjin itu tempat roh-roh orang-orang durjana, orang-orang fasik. Dan kita terhindar daripada golongan ahli sijjin ini. Kemudian yang keenam, al-amanu min fitnati su'alil qabri wa talqinus shawab. Al-amanu, aman, min fitnati su'alil qabri, daripada fitnah pertanyaan kubur. Kalaupun inya ditanya, inya diberi Allah izin, dikawakan Tuhan menjawab pertanyaan nang itu. Jadi aman juga inya. Nang berbahayanya orang nang ketika ditakuni kada kau menjawab lalu dipukul. Jangankan orang nang sudah ma'rifat lawan Tuhan, orang nang mengamalkan sunnah Nabi aja kan terhindar daripada fitnah kubur tuh. Salah satunya napa orang mengamalkan siwak kan? Ada kisah Habib Umar bin Hafidh tuh. Orang nang mengamalkan siwak aja, inya ketika di dalam kubur, mana siwakku jinya kamahiran besiwak bila bangun guring, sangkaannya bangun guring, perasaannya bangun guring, badainya mati, bangun di dalam kubur mencari siwak. Nah mana siwakku jabungkar nakir marabbuka, mana siwakku jinya, waman nabiyuka, mana siwakku, pada dihiraninya perjan munkar nakir, sarik munkar nakir, hendak dipukulnya tidak ada suara, tinggalkan hambaku ni wahai munkar nakir, kadosa ditakuni karena inya mengamalkan sunnah kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketujuh, tausiul qabri, diluaskan kubur, wa tanwiruhu, diterangi kuburnya. Jadi orang-orang beriman tuh kubur tuh luas sejauh mata memandang. Orang-orang beriman tuh tarang kuburnya, tarang paling kadap. Bagi orang-orang beriman kubur tuh terang. Orang angka 7 berjalan waktu subuh tuh nah, tuh tarang. Kadapnya tuh nah, kadap subuh tuh nah, di bawahnya tuh lah ke masjid, menjadi penerang inya kena hari kiamat. Mulai dikubur sudah tarang. Basyiril masya'in bidzulam bin nuritam yaumal qiyamah. Berikan kabar gembira wahai kekasihku Muhammad dengan orang yang berjalan di kegelapan itu nah, dengan cahaya sempurna. Cahaya sempurna. Mulai dikubur sampai di padang mahsyar, sampai ke surga. Tulak menuntut ilmu nih kadap, kalau di tengah jalan kadap, hakun bakadap, tulak hakun bakadap bulik landung. Di merupakan rampihan kita malam ini nek. Tapi tanang pian, landungnya malam pian nih, landungnya malam pian nih, digantiakan Tuhan karena dengan cahaya yang terang benderang di alam kubur. Amun orang kada ada taufik hidayahnya, kalandungan ampeh pengajian di bungin itu, landung benar ampeh pelajaran di bungin itu aja. Ada orang menyambetnya itu tak, hingga orang membanding lawan digampa aja 9:30 jam ampihan di bungin itu landung. Jar ada nih tak, ada apa aja ada kau bang sama ukuran baju aja. Ukuran baju aja kada kawa sama, iyalah. Kalau dipaksakan ukuran baju guru tuh harus rasuk lawan yang kita pakai, tak kawa rasuk. Ukuran baju aja kada kawa sama, ini lain-lain bang. Masalah itu kada ketulahan juga kalau malahan baik lagi daripada sungsung ampihat. Cagaran ke warung jablay sehingga baik ibadah. Kalau amun orang bahari
betah malamanan ampihan orang bahari itu. Coba di Jawa itu sampai jam berapa? Nah, di Jawa itu sampai tengah malam, sampai jam 12, sampai jam 1 ampihan. Ada sampai subuh pengajian. Ada sanggup kita. Yang kedelapan, ina suruhi, dijinaki ruhnya, wana samatih, dijinaki jiwanya, wa ikramuha, dan dimuliakan roh dan jiwanya. Yang kesembilan, al-hasyru fil izzi wal karamah min hulal wa tajin wa buraq, dihalau menuju padang mahsyar nitulah fil izzi, pada kemuliaan, wal karamah, dengan karamat dia, min hulal, daripada pakaian, watajin mahkota, waburakin, burak. Jadi di surga tuh banyak burak. Ada hanya cuma nang paling istimewa burak nang pernah ditunggangi Rasulullah SAW. Nah ternyata lalu Nabi itu waktu hendak menunggang burak ini, Nabi menangis. Jan Nabi artinya umat kupang wahai Jibril berbuat juaka di burak nih. Nah lalu jar Jibril, tanang wahai Muhammad, burak banyak di surga. Tabuati aja tuh umat engkau akan burak nih juga. Nah, tabuati aja. Nah itu nang pemimpin nang bujur-bujur sayang on rakyat. Nang ini apa imbas sudah jadi pejabat naik motor Alphard, ada hira-hiran lagi lawan rakyat. Hah? Ada hira-hiran lagi lawan rakyat. Waktu nang sebelum pemilu, musti datang mana-mana, unjuk-unjuk datang aja. Sudah jadi kaca aja bertutup, sudah jadi kaca motor aja bertutup. Takutan karena dabu rakyat seorang juga. Mun Rasulullah sedien waktu naik burak itu nah teman nangis sedien, umatku tak buat juhaka kena kaburak nang ini. Ternyata dasar bujur hari kiamat kena sebagian daripada umat Rasulullah itu ada yang diberi Allah kemuliaan naik di atas burak menuju padang mahsyar. Kenapa ada berataan? Karena di antara umat Rasulullah ada yang singgah dahulu di neraka untuk membersihi jiwanya dari dosa-dosa. Yang ke-10, bayadul wajhi wa nuruh, putih wajah dan bercahaya wajah. Ini bukan hanya di akhirat nih, ini di dunia pun bagi orang-orang yang taat, yang ahli ibadat, wajah itu walaupun warnanya itu kada putih, walaupun secara zahir kada bungas, karena kayak artis tuh nah. Tapi bila orang tuh ahli ibadah, dasar dilihati kada puas maitihi sidin itu. Ketujuh orang melihat bila dekat lawan sidin tanang. Mau di bang, mau dinang pada menerupa banyak aja nang harat pada sidin, banyak nang bungas pada sidin. Tapi orang yang melihati kada puas memandangnya. Wanita kayak santri-santri bungin nih lah, ya Allah. Yang ke-11, al-amnu min ahwali yaumil qiyamati, aman dari huru-hara hari kiamat. Jadi orang yang ahli ibadah itu aman dari huru-hara kiamat, aman dari kehausan, aman dari kelaparan, aman daripada betilanjang. Kan huru-hara kiamat tuh haus, lapar, kepanasan, betilanjang, dan basasak-sasakan. Tuh huru-haranya nih tuh. Kehausan, kelaparan, betilanjang, kepanasan, dan bersesak-sesakan. Nah orang-orang ayo bang panitia ambilakan banyu haus nah, ambilakan banyu nah, ini Habib ya juga 3 botol
Ambilkan banyak. Ini haus. Ambil banyak lah hausnya. Pandir haus, Bang. Dasar haus. 3 buah, 3 botol banyunya lah ambilkan nih. Habib 2 gitu seperti. Jadi orang beriman itu aman dari huru-hara hari kiamat. Huru-hara hari kiamat tuh kehausan, kelaparan, betilanjang, kepanasan, dan bersesak-sesakan. 5 macam tuh huru-hara kiamat tuh. Nah, orang beriman aman itu. Nya di bawah aras. Aras itu paling ganal makhluk Allah. Di situnya bagaimana? Di situ makanan datang dari surga, minuman datang dari surga, pakaian datang dari surga, nyaman benar dan sejuk. Kada ada kepanasan sama sekali. Syukran katsir. Sebuah lagi, Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Haus Bib. Alhamdulillah. Kemudian lagi yang ke-11 al-akhdhu al-amnu min ahwali yaum. Yang ke-12 akhdhul kitab bil yamin, mengambil catatan amal dengan tangan kanan. Wa minhum, bahkan sebahagian mereka, man yukfa akhdhuh, orang yang dicukupi mengambilnya, kada perlu mengambil. Kenapa? Ini begitu bangkit dari kubur langsung ke surga. Ini kada tahu buku catatan amal. Kada tahu buku catatan amal. Ada umat Rasulullah tuh nang kada tahu buku catatan amal. Jadi begitu di halaman surga, aja malaikat surga, ikam ambil catatan amal ikam, ambil ada tahu aja nya, ada tahu. Orang sibuk di padang mahsyar, mahadang buku catatan amalnya atau menahu, begitu bangkit dari kubur, set burak tuh, ada membuka padang mahsyar, ada burak tuh, kemana? Langsung ke surga, langsung ke halaman surga, langsung ke halaman surga. Yang ke-13 taisirul hisab, dimudahkan hisab. Wa minhum, bahkan sebahagian mereka umat Rasulullah, man la yuhasabu, orang yang kada dihisab sama sekali. Itu deh, bangkit dari kubur langsung ke surga. Jadi jemaah malaikat surga ikam dihisab lah juga. Ditakun ika adalah mengambil catatan amal, ada tahu jinya. Ikam dihisab lah, kada juga jinya, ada tahu hisabnya, ada tahu dihisab. Yang ke-14 tathqilul mizan, diberatkan timbangan. Wa minhum, bahkan sebahagian mereka, man orang la yaqifu, tidak bertahan lil mizan, untuk timbangan nang itu. Ya, orang masuk tanpa hisab nih nenek, di mengambil buku catatan amal kada, dihisab kada, ditimbang kada. Karena itu baik doa tuh, oh tahu minta lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Nang doa nang bila nang hari Jumat itu tuh imam baca nang thumma apa nang ilaina yabum thumma inna alaina hisabahum itu nah itu falyan apa artinya, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat fadzakir innama anta mudzakkir lasta alaihim musayidin illa man tawalla wa kafar fayu'adzibuhu Allahul 'adzabul akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Nangis itu dah thumma inna alaina hisabahum. Itu bagus membaca doa Allahumma adkhilni
wa ahbabi al jannata bighairi hisab. Ya Allah, masukkan ulun dan orang ulun cintai, kekasih ulun don masuk witan, bini, anak, murid, punya siapa? Mati kita untungnya tuh bila di hati orang nang saleh, bila di hati orang nang alim, di hati bila ada kita di hati sidin, berarti kita ini dicintai sidin toh. Masuk dalam dua sidin. Allahumma adkhilni wa ahbabil jannah bighairi hisab. Ya Allah, masukkan ulun dan kekasih ulun, artinya orang-orang yang ulun cintai, ulun sayangi, ke surga tanpa hisab. Baik minta itu sama sekali. Minta juga kalau lawan Tuhan. Jangan minta, ya Allah hisablah ulunan, hisab nang mudah, tetap aja dihisab. Biar mudah, tetap aja ngalih. Jadi minta sekira jangan dihisab sama sekali. Minta sekira jangan dihisab. Allahumma ya rabba kulli syai' bi qudratika ala kulli syai' ighfirli kulla syai' wa la tas'alni an syai'. Tuh ya juga tuh doa tuh dari doa bagus dibaca nih tata. Allahumma ya rabba kulli syai', wahai Tuhan tiap-tiap sesuatu, bi qudratika ala kulli syai', dengan kuasa Engkau atas tiap sesuatu, ighfirli kulla syai', ampuni bagiku tiap sesuatu, wala tas'alni an syai', jangan pian takuni ulun apa aja. Nyamannya ada bihisapan jadi itu bila kabul. Kemudian lagi yang ke-15, wurudul haud ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mendatangi telaga atas nabi salawat Allah, mendatangi telaga na ampun nabi, mendatangi telaga atas nabi. Nabi mahadangi di telaga enak, nabi mahadangi di telaga sidin, lalu diminumi dari telaga sidin. Cuntangnya tuh sebanyak bintang di langit, cuntangnya tuh. Jadi telaga nabi itu sumbernya daripada sungai Kautsar di surga. Bangkit dari kubur, kita nih kehausan, lalu dibawa ke telaga nabi. Bila minum dari telaga nabi itu kada cegaran haus selama-lamanya. Bila minum juga marga nyaman narai, marga kenyamanan. Nah, ada sebagian orang yang lebih beruntung lagi, nah apa? Minum langsung dari tangan baginda nabi. Kada lagi pakai cuntang, daripada orang itu dekat lawan nabi, kada lagi pakai cuntang. Memang ada cuntang disiapkan, cangkir disiapkan sebanyak bintang di langit. Telaga nabi itu luas membentang dari Makkah ke Syam, panjang benar, berapa anukah. Nah jadi ada orang nang mana minum dari telaga nabi itu langsung tangan nabi nang meminumi. Mudahan kita termasuk orang itu. Yang ke-16, jawazus sirat, melewati sirat, wan najah minan nar, wan najatu minan nar, selamat dari neraka. Yang ke-17, asy-syafa'atu fi arasatil qiyamah, dapat syafaat di arasatil qiyamah, di lapangan kiamat, ya padang mahsyar. Yang ke-18, mulkul abad fil jannah, kerajaan yang kekal dalam surga. Jadi raja orang yang ahli surga itu jadi raja, istananya aja simbanyakan, pelayannya aja simbanyakan, jadi rajanya. Swada sandalnya aja lebih baik daripada dunia dan isinya, orang surga itu. Yang ke-19, ar-ridwanul akbar minallahi ta'ala, ridha nang besar dari Allah. Allah ridha lawan inya. Yang ke-20, ini nang paling agung nih, liqa'u rabbil alamin, berdapat Tuhan. Liqa, bertemu rabbil alamin, Tuhan semesta alam.
bila kaifin, dengan tiada cara, kayak apa ada punya orang surga itu semuaan melihat Tuhan, cuma tergantung banyak zikirin Allah Ta'ala. Makinnya banyak zikir, banyak ingat lawan Allah, makin rancaknya melihat Tuhan, Jalla Jalaluh. Mudahan kita termasuk golongan orang yang diizini Tuhan memandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi tamat kitab nang ini. Nah, kemudian ulun bacakan sanad nang sampai kepada Imamul Ghazali. Jadi kita artinya belajar tuh bersanad sampai kepada pengarang. Isnadi ilal Imamil Ghazali, sanadku kepada Imam Ghazali, an Syaikhina Al-Haj Muhammad Syukri Unus Al-Banjari, kita daripada guru kita, ayah guru Syukri Unus Al-Banjari. Ayahanda guru Syukri sidin belajar an Syaikhihi Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani, daripada guru sidin Syekh Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau Abah Guru Sekumpul. Nah, Guru Sekumpul sidin anis Sayyid Muhammad Amin Qutbi, daripada Sayyid Muhammad Amin Qutbi wali kutub pada zamannya. Beliau daripada Sayyid Abdul Hayy Al-Kattani. Beliau daripada Sayyid Nasrullah bin Abdul Qadir. Beliau daripada Sayyid Muhammad Husin Al-Qutbi. Beliau daripada Al-Allamah Muhammad Al-Amir Al-Kabir. Beliau daripada Syekh Muhammad Al-Hifni. Beliau daripada Sayyid Abi Hamid Al-Budairi, daripada Al-Imam Al-Mulla Ibrahim. Beliau daripada Al-Imam Al-Mulla Muhammad Syarif. Anil Faqih Ali bin Muhammad Al-Hakami, anil Syekh Muhammad Al-Makki, anil Jalal As-Suyuti, daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, anil Alam Saleh bin As-Siraj Umar Al-Bulqini, an Abi Ishaq At-Tanuhi, anit Taqi Sulaiman bin Hamzah, an Umar bin Karam Ad-Dainuri, anil Hafidh Abil Faraj Abdul Khaliq bin Ahmad Al-Baghdadi. Nah, beliau mengambil ilmu, belajar ilmu langsung daripada anil Imam Hujjatil Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi Imam Ghazali dikenal Qutbul Ulum, kutub ilmu. Kalau saya Abdul Qadir Jailani, Qutbul Maqam. Kalau Abu Yazid Bastami, Qutbul Ahwal. Kalau Imam Ghazali Qutbul Ulum, artinya ujar guru sekumpul kadada mulai zaman sidin to sampai akhir zaman kena nang kealimannya melebihi sidin. Jangankan melebihi, menyamai sidinnya ada. Karena kutub sentral ilmu sidin nang Allah pilih. Tapi mulai zaman sidin bang, sidin kan artinya sentralnya daripada Rasulullah juga. Nah, jadi mulai Imam Ghazali sampai akhir zaman kena kadada nang melebihi keilmuan Imam Ghazali. Makanya gelar sini Qutbul Ulum, sentral ilmu. Dasar kalau kita mempelajari kitab sidin itu mencakup semuaan. Bahkan ujar ulama, seandainya seluruh kitab itu dibakar, dihancurkan, dibinasakan, akan kukeluarkan ilmu-ilmu nang itu tuh dari satu kitab namanya Ihya Ulumuddin, kitab Ihya. Karena di situ fikihnya, tasawufnya, bahkan filsafatnya adalah lengkap di situ. Ujar ulama, seandainya boleh membaca selain Al-Quran dalam sembahyang, niscaya boleh kita membaca Ihya. Ujar ulama lagi, wabil ihya tahya qulubuna, dengan ihya karangan Imam Ghazali hiduplah hati kami. Nah, ini sanadnya nenek. Jadi keilmuan kita alhamdulillah kita belajar, kita mengaji tersambung sampai kepada Imamul
Ghazali. Dan ternyata kunci sukses Imam Ghazali karena sidin ma'amalakan wiritan-wiritan khusus. Ujar sidin, tidak hasil bagiku futuh terbuka seluruh ilmu melainkan karena aku ma'amalakan wiritan nang 7 nini nah. Nah ini rahasia Imam Ghazali ini dan sanadnya ini. Jadi beijazah nah. Dan ini amalan guru sekumpul pernah meijazahkan, guru bakhit pernah meijazahkan lawan kita. Dan ini amalan sidin arwah abah jisin menyuruhku ma'amalakan nang ini nah. Nah itu jisin arwah abahku jisidin Nurul Ahmad Mugni menyuruh ma'amalakan ini. Kayak apa suksesnya orang-orang yang beramalan nang ini nih? Karena ini memang ini amalannya. Jadi Imam Ghazali tidak hasil bagiku keterbukaan seluruh ilmu dan keberkahan melainkan ma'amalakan 7 macam wirid nang ini. Yang pertama, berarti pas landung malam nih, Bapak. Yang pertama hari Jumat kita amalkan ya Allah ya Allah ya Allah 1000 kali. Ya Allah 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 1000 kali. Nah, kenapa kita ya Allah aja 1000 kali? Karena hari Jumat itu kita disuruh banyak salawat amalannya. Jadi lalu ya Allah aja, handap aja ya Allah. Bila hari Jumat amalan Imam Ghazali itu ya Allah 1000 kali. Yang kedua hari Sabtu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 1000 kali. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 1000 kali. Nah, kemudian hari Minggu, hari Ahad ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum 1000 kali. Jadi di sini nih kunci sukses hendak sugih ilmu, hendak sugih harta, hendak beruntung dunia, hendak beruntung akhirat. Jadi hari Minggu ya Hayyu ya Qayyum 1000 kali. Boleh mengaridit, kita takunin guru, boleh mengaridit, boleh aja sih Den. Jadi hendak sekali duduk kah, hendak mengaridit kah, boleh aja. Nah, ini binian lakian amalannya ini binian hendak sukses, hendak sugih. Walaupun kada becari, tak lagi sugih kena binian tak. Hari Senin la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Itu Senin. Hari Selasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 1000 kali juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, boleh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam hendak handap boleh, atau juga boleh juga Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam boleh juga. Sarah aja hendak nang tahandap Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Atau hendak terpanjang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian hari Rabu astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Nah, 1000 kali. Hari Kamis subhanallahil azim wa bihamdi subhanallahil azim wa bihamdi subhanallahil azim wa bihamdi. Ini amalan 2 ulama besar yang terkenal di Kalimantan yang mejasakan non kita nih, Abah Guru Sekumpul, Tuan Guru Abah Ayahanda digampak dah. Bahkan Guru Sekumpul sidin ijazahnya luar biasa. Jisidin aku tak mimpi berdapat Rasulullah. Ujar Guru Sekumpul nih,
tapi Rasulullah itu berbentuk berupa Guru Husin Kadri. Aku tak mimpi berdapat Rasulullah. Rasulullah berbentuk Guru Husin Kadri, berbentuk Guru Husin Kadri dalam jadi guru sakumpul ini bermimpi bertemu dengan seseorang rupanya Guru Husin Kadri, tapi bepada aku Rasulullah tuh sah tuh. Ya Rasulullah, kau menyerupai siapakah? Nah, bila orang tuh disurupai Rasulullah, berarti orang tuh khalifah bujur dari Rasulullah. Sampai Rasulullah berkenan datang dalam mimpi itu, aku Rasulullah dengan berbentuk orang itu. Jadi dalam bentuk Guru Husin Kadri, Rasulullah mendatangi ke guru sakumpul. Lalu Rasulullah menjulung selembar kertas, mengijazahkan guru sakumpul sambil kertas. Sekalinya nang di kertas itu ya bertulisan amalan nang 7 tadi. Nang hari Jumat ya Allah, hari Sabtu la ilaha illallah, hari Ahad ya Hayyu ya Qayyum, hari Senin la haula wala quwata illa billahil azim, hari Selasa Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wasallam, hari Rabu astaghfirullahal azim, hari Kamis subhanallahil azim wa bihamdih. Nah, jadi Rasulullah nama ijazahan guru sakumpul. Esok harinya datang utusan Guru Husin Kadri, datang utusan dari Husin Kadri membawa kiriman. Jadi amplop sekali dibuka isi amplop kenapa? Selembar kertas bertulisan amalan nang diberi Rasulullah malam tadi juga. Nah, jadi harap amalannya bila hendak sukses dunia akhirat, bila hendak beruntung dunia akhirat, penuntut ilmu bila hendak dapat amalkan. Bila nang sudah nang maajar hendak berkah ilmunya, nang guru hendak berkah ilmunya, artinya punya karisma lah. Tapi kan ini pun dicari. Nah, amalkan. Seorang pedagang hendak maju usahanya, hendak sukses dagangannya, payu, pelaris, amalkan. Nah, ini lengkap nih. Ini kunci keberuntungan dunia akhirat, kunci sukses dunia akhirat, kunci kebahagiaan dunia akhirat, kunci keselamatan dunia akhirat. Tapi sembahyang tetaplah. Syariat tetap digawin nang liman itu. Nah, jadi dengan ini sanad nang dibaca tadi kita ijazahkan apa-apa yang bernisbah kepada Imam Ghazali daripada kitab-kitab dan amalan-amalan, termasuk amalan nang 7 macam tadi. Kemudian dan malam ini merupakan penutup sementara daripada majelis kita malam Ahad. Jadi kalau ada apa-apa perkataan, perbuatan, tingkah laku dari kami pribadi, keluarga kami nang kurang nyaman lawan sampian beretaan, ulun mewakili keluarga, mewakili daripada santri-santri, minta maaf, minta ridha, minta halal lawan jemaah sekalian. Jadi dan ulun pribadi minta doa mudah-mudahan diberi Allah keselamatan, kesehatan dan kemudahan dalam melaksanakan ibadah haji pada tahun ini. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yu'afi ni'amahu yuqafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimu adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolehan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Ustaz,
berkat keutamaan dan segala kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah Majelis Taklim, Zikir dan Selawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu, curahkanlah ya Allah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhamu ya Allah terhadap guru kami Ustadz Muhammad Sobari dan keluarga beliau. Sehatkanlah badannya, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusannya baik dunia maupun akhirat, dan kabulkanlah segala hajat-hajatnya. Ya Allah, dirimulah yang kami tuju, rahmatmulah yang kami harapkan. Tetapkanlah kami dalam agamamu dan dalam ketaatan kepadamu. Terimalah segala doa-doa kami ya Allah, dan kabulkanlah segala hajat-hajat kami baik hajat dunia maupun akhirat. Para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watru ya samad ya sanad ya man ilaih mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. As'aluka Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrijna minad dunya ma'al iman wa kadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina abwabal khair wabal barokat wabal ni'mat wabal rizki wabal sehat wabal kuat wabal salamat wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa ajzabil akhirah wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarad dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Para jemaah sekalian, besok insyaallah majelis kita kedatangan tamu, yaitu yang mulia Al-Habib Muhammad Al-Junaid, yang mana beliau itu merupakan guru tahfiz Quran di Darul Mustafa Tarim Hadramaut, sekaligus pimpinan Ma'had Al-Ghanna di Tarim Hadramaut. Jadi insyaallah beliau besok hari datang ke majelis kita di Majelis Zikir Riyadul Muhibbin.